Zoo siab nthuav tawm rau ib tsoom phooj ywg tau saib yog. Xws li zaj yeeb yaj kiab ntawm no kuj yog ib zaj lom zem kawg nkaus li yog, yog li ntawd kuv kuj thov muab los piav rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem yog. Yog hais tias koj yog kuv ib tug FC uas nyiam nyiam saib kuv cov neeg nyob rau yav tas los thiab no ces thov caw koj rov qab los tiv tam kuv yog. Zaum no kuv yuav los piav neeg ua ntu zus rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem mus lawm yog. Tus txiv neej nej tab tom pom no muaj lub npe hu tias Rocky, xws li nws kuj yog tus faj ej nyob rau zaj neeg no yog. Nyob rau ntawm Rocky nws kuj yog ib tug tub rog muaj peev xwm kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd lawm nws kuj yog ib tug celeb uas tshaj lij kawg nkaus li nyob rau hauv teb chaws India. Xws li nyob rau ntawm Rocky nws lub neej nws kuj muaj ib tug poj niam uas yog nyob tau yav kaj siab lug. Nyob rau muaj ib hnub nws tus poj niam kuj tau tuaj tos nws rau ntawm qhov chaw ua hauj lwm. Tam sim ntawd kuj muaj ib lub tsheb neeg phem los nrog nws tus poj niam lub tsheb ua rau pluav tas nyob rau ntawd. Nyob rau lub sij hawm no Rocky nws kuj mob siab kawg nkaus li. Nyob rau tib lub sij hawm no xwb cov neeg phem lawv kuj tau tua Rocky uas yog sab kawg nkaus li thiab. Nyob rau tom qab ntawd Rocky nws kuj tau tawm hauj lwm tsis ua nws txoj hauj lwm mus ntxiv lawm. Nws kuj los nyob ua tus neeg pej xeem dog dig rau hauv ib lub nroog me me. Rocky nws kuj tau los qhib lub hab uas yog cam khoom. Yog li ntawd lawm kuv kuj thov muab Rocky nws hu phaj ej no yog. Nyob rau lub sij hawm thaum phaj ej nws khiav los nyob rau lub nroog no, nyob rau ntawm Rocky uas yog phaj ej nws kuj tsis muaj ib tug phooj ywg kiag li. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov niam txiv pej xeem uas nyob rau ntawm thaj chaw no lawv kuj tau xav lawm hais tias phaj ej yog ib tug neeg phem uas khiav los nkaum nyob rau lub nroog no. Tiam sis kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais uas niaj hnub tuaj nrog phaj ej nyob. Nyob rau ntawm tus me nyuam ntxhais no nws kuj ncaw phaj ej kawg nkaus li. Nyob rau ntawm nws kuj muaj lub npe hu tias Naomi. Xws li nyob rau ntawm Naomi nws niam kuj yog ib tug niam ntiav uas nyob rau lub tsev haus dej haus cawv loj kawg nkaus li nyob rau lub nroog no. Nyob rau ntawm nws niam kuj muaj lub npe hu tias Anna. Xws li nyob rau ntawm nws niam kuj muaj ib tug hluas nraug liam kawg nkaus ib yam li nws. Xws li nyob rau muaj ib hnub nkawd ob leeg kuj tau paub lawm tias yuav muaj txoj kev muag yeeb dawb nyob rau lawv lub tsev haus dej haus cawv. Yog li ntawd lawv nkawd ob leeg thiaj li koom siab yuav nyiag qhov yeeb dawb ntawm no tawm pais. Nyob rau lub sij hawm no Anna nws kuj tau los soj tus neeg nqa cov yeeb ntawd, kuj tau muab tus neeg ntawd ntaus vau thiab nqa qhov yeeb khiav mus lawm. Tam sim ntawd nkawd ob leeg mas kuj zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis nyob rau ntawm nkawd ob leeg twb paub tsis tau lawm hais tias tus tswv ntawm cov yeeb no yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab nplua nuj kawg nkaus nyob rau lub nroog no. Xws li nyob rau ntawm tus tswv cov yeeb no nws kuj muaj lub npe hu tias Mantu. Yog li ntawd nyob rau zaum no nws thiaj tau kom nws tus qhev muaj lub npe hu tias Kevin kom mus tshawb nrhiav saib cov yeeb no nws ploj tau mus li cas tiag. Yog li ntawd lawm Kevin nws thiaj tau los nug tus neeg uas xa khoom. Nyob rau tam sim no tus neeg uas xa yeeb ntawd nws kuj tau qhia mus hais tias nyob rau lub sij hawm nws raug ntaus vau ntawd nws kuj tau hnov ib tug ntxhiab poj niam uas tsw. Nyob rau tom qab ntawd Kevin thiaj tau los qhia nws tus thawj hais tias tau siv sij hawm nrhiav ntev me ntsis thiaj li yuav tau cov yeeb ntawm no. Nyob rau lub sij hawm no Mantu tau hnov cov lus no nws kuj tau npau taws kawg nkaus li. Yog li ntawd lawm Mantu thiaj tau cem Kevin thiab ntaus Kevin lub taub hau ntawm no mus ob peb thib. Yog li ntawd lawm nyob rau zaum no kuj ua rau Kevin nws tsis txaus siab kiag li. Yog li ntawd lawm Kevin thiaj tau hu rau nws tus kwv muaj lub npe hu tias Lus kom pab mus tshawb nrhiav saib cov yeeb no ploj tau mus li cas tiag. Nyob rau lub sij hawm no Anna kuj tau muab cov yeeb no ntsaws rau lub hnab koob thaij duab thiab nqa tuaj cam ib qho nyiaj rau ntawm phaj ej lub hab. Nyob rau tom qab ntawd cov neeg phem lawv thiaj tau tuaj tshawb nrhiav paub lawm hais tias tus neeg uas nyiag cov khoom no yog Anna. Lawv thiaj li tau tuaj khuj Anna kom nws qhia saib nws muab cov yeeb rau twg lawm. Nyob rau ntawm Anna nws kuj tau qhia zoo hais tias nws coj mus cam rau tom phaj ej lub hab. Nyob rau tom qab ntawd Lus thiaj tau hu kom nws cov neeg mus tom phaj ej lub hab thiab mus nqa cov khoom ntawd. Nyob rau lub sij hawm mus txog lawv kuj tau tuaj hais rau phaj ej tias lawv tuaj nqa khoom. Tsis tas li ntawd lawm lawv kuj tseem thau riam los khuj phaj ej kom nws kav tsij muab khoom los nraws rau lawv. Nyob rau lub sij hawm ntawd phaj ej thiaj tau txeeb rab riam thiab nrog lawv sib ntaus. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tau muaj ib tug neeg phem nws los hais tias peb tsuas yog tuaj nqa khoom xwb, thiaj li tau muab lub xov tooj rau phaj ej kom phaj ej nrog nws tus yawg loj tham. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau hais tias tseeb tiag lawv kuj kom tus tswv tuaj nqa tiam sis mas peb maj dhau lawm, yog li ntawd mam li cia tus tswv nrog koj tham. Nyob rau lub sij hawm ntawd phaj ej thiaj tau hnov Naomi thiab Anna nkawd tham hais tias nkawd raug ntes lawm kom cia li muab qhov khoom rau lawv. Yog li ntawd lub sij hawm no phaj ej nws kuj nyo muab qhov khoom yooj yooj yim rau lawv, txhawm rau qhov kom lawv tso Anna thiab Naomi nkawd. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv rov qab tau qhov khoom rov qab lawm, lawv kuj tau tua ob tug qhev ua tsis tau hauj lwm rau phaj ej lub tsev ntawm no. Yog li ntawd lawm phaj ej thiaj tau xav lawm hais tias tus neeg uas tua nws tus qhev li no nws yeej tsis lam ua li nws tej lus kiag li. Qhov tseeb tiag los lawv yeej tsis tso Anna nkawd yooj yooj yim kiag li. Nyob rau lub sij hawm no lawv kuj tau muab Anna thiab Naomi nkawd thauj pais lawm. Yog li ntawd kuj rau phaj ej nws npau taws kawg nkaus li, uas nws tseem tsis muaj peev xwm pab tau Naomi thiab. Nyob rau lub sij hawm no Lus nws kuj tau los cem nws tus qhev hais tias ua cas yus yog ib tug neeg ua ntau npaum li, pom xeeb yog ib tug laib uas muaj riam phom nyob rau ntawm tes ua li cas tseem tsis saib xyuas kom tau nrawm li nrawm tau. Nyob rau ntawm tus qhev ntawd nws kuj tau teb hais tias phaj ej nws kuj tsis yog ib tug neeg dog dig kiag li, nws yog ib tug neeg uas nrawm kawg nkaus li. Nyob rau ntawm Lus nws kuj tsis ntseeg kiag li, tiam sis nyob rau thaum kawg Athila nws kuj tau los hais tias phaj ej yog ib tug neeg uas tsis dog dig kiag li, lub sij hawm nws tua ob tug qhev ntawd kuj ua rau phaj ej tsis ntshai thiab tsis ntsais muag tsis ceeb ib qho me me kiag li. Xws li nyob rau lub sij hawm no txawm tias Lus thiab Kevin nkawd nrhiav tau qhov yeeb los lawm los nkawd ob leeg yeej tseem tsis tau txaus siab rau Mantu uas yav tas dhau los nws tau ua saib tsis taus nkawd. Yog li ntawd nkawd kwv tij thiaj tau hu rau phaj ej hais tias yog hais tias koj xav tau Anna thiab Naomi nkawd ces koj cia li yuav ib qho yeeb xa mus rau tom Mantu lub tsev, wb mam li qhia nws qhov chaw nyob rau koj. Xws li nyob rau ntawd phaj ej nws kuj xav pab Naomi nkawd ob niam tub kawg nkaus li. Yog li ntawd phaj ej thiaj li nyo ua li nkawd. Nyob rau lub sij hawm thaum phaj ej nqa cov yeeb mus txog nws, nyob rau ntawd Kevin nkawd kuj tau hu tuaj ceev xwm tuaj coob kawg nkaus rau ntawm thaj chaw no txhawm rau qhov tuaj ntes lawv. Nyob rau tam sim ntawd Mantu nws kuj tau xav hais tias phaj ej tuaj dab tsi rau ntawm nws tsev. Tam sim ntawd nws kuj tau pom qhov yeeb, lub sij hawm ntawd nws kuj nug hais tias phaj ej nqa yeeb tuaj dab tsi ntawm nws. Nyob rau tam sim ntawd Kevin nws kuj tau hu tuaj hais tias nyob rau tam sim no tuaj ceev xwm twb yuav tuaj ntes nej lawm. Yog li ntawd kuj ua rau Mantu nws npau taws kawg nkaus li, nws thiaj li tau xaj kom nws cov qhev muab phaj ej ntes thiab ntaus yam sab kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no phaj ej nws kuj tau raug yuj saum lub tsev siab siab los, tiam sis hmoov zoo kawg nkaus nws poob los rau ntawm ib co ntxaij hlau thaiv lawm. Yog li ntawd phaj ej thiaj tau txiav cov ntxaij hlau ntawm no thiab poob mus rau ntawm Mantu lub taub hau tsheb yam thiaj thej. Tiam sis nyob rau tom qab ntawd Mantu nws kuj muaj peev xwm caij tsheb tau khiav tawm mus lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no phaj ej thiaj tau los ntsib cov tub ceev xwm. Nyob rau tib lub sij hawm no cov tub ceev xwm thiab Mantu nws cov neeg kuj tau sib tua nrog tub ceev xwm yam muaj ceem kawg nkaus nyob rau thaj chaw ntawm no. Yog li ntawd thiaj li ua rau phaj ej nws khiav tau tawm ntawm thaj chaw no los. Faj Ej nws kuj tau tsav lub tsheb no khiav, tiam sis Faj Ej nws kuj tau tsav tsheb mus rau ib lub tsheb, ua rau Faj Ej lub tsheb puas tas nws mus tsis tau lawm. Nyob rau tib lub sij hawm no cov tub ceev xwm lawv kuj tuaj caum tau Faj Ej lawm. Yog li ntawd lawv txhua tus thiaj li tau muab Faj Ej ntes. Nyob rau tom qab ntawd cov tub ceev xwm lawv kuj tau mus tshawb fawb nyob rau Faj Ej nws lub tsev. Nyob rau lub sij hawm no lawv kuj tau tshawb pom ib tug neeg phem uas tau tuag nyob rau Faj Ej lub tsev no. Yog li ntawd lub sij hawm no lawv kuj tau muab Faj Ej tso rau lub tsev tub ceev xwm hauv no. Nyob rau lub sij hawm no tub ceev xwm txhua tus tab tom tshawb fawb saib Faj Ej tej ntaub ntawv zoo li cas thiab nws yog ib tug neeg zoo li cas tiag. Nyob rau lub sij hawm lawv tshawb fawb lawv kuj tau pom lawm hais tias Faj Ej tej ntaub ntawv nws kuj ua raug kev cai. Nyob rau tej ntaub ntawv uas nws lub hab cam khoom los nws kuj ua yog raug kev cai kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau txhawj txog Naomi kawg nkaus li. Nyob rau ntawd Faj Ej nws kuj paub tsis tau lawm tias tam sim no Naomi nws mus zoo li cas lawm. Nyob rau lub sij hawm no tub ceev xwm lawv kuj tau los daws kab ciam ntawm Faj Ej sab tes, txhawm rau qhov lawv tab tom yuav xwb nws. Nyob rau ntawd Faj Ej kuj tau siv lub sij hawm no saib xyuas cov tub ceev xwm ntawd no. Xws li nyob rau ntawd Faj Ej cov tes taw sib ntaus nws kuj yog tias hauj kawg nkaus li. Nws kuj saib xyuas cov tub ceev xwm ntawd no tau yam nrawm li nrawm tau. Nyob rau lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau khiav tawm ntawm lub tsev tub ceev xwm no mus lawm. Nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd cov tub ceev xwm lawv kuj rov qab tau tshawb fawb ib lwm ntxiv hais tias saib Faj Ej yog tus neeg zoo li cas tiag. Tiam sis lub sij hawm lawv tshawb fawb mus ntau tshaj ntawd, nyob rau ntawd Faj Ej tej ntaub ntawv uas hais txog rau ntawm nws tus kheej nws kuj yog raug los laj has uas yog nyuaj kawg nkaus tsis muaj peev xwm yuav mus qhib tau saib kiag li. Xws li cov laj has ntawm no kuj yog tub ceev xwm nyob rau yav tas los lawv yog cov muab kaw cia ntag. Yog li ntawd cov tub ceev xwm ntawm no thiaj li tau sau ntawv mus khuj tus tuam thawj teb chaws kom thov qhib laj has rau lawv qhib mus saib Faj Ej cov ntaub ntawv nyob rau ntawm nws lub neej saib nws yog ib tug neeg zoo li cas tiag. Xws li nyob rau ntawm Naomi zeg no, cov neeg phem lawv kuj tau coj mus kaw nrog ib co me nyuam ntxhais uas coob coob. Xws li nyob rau thaj chaw ntawm no kuj muaj ib tug phauj uas yog saib xyuas cov me nyuam yaus ntawm no yam zoo kawg nkaus li. Nyob rau txhua txhua hnub lawv kuj tau coj ib tug me nyuam yaus mus zuj zus lawm. Tsis tas li ntawd lawm lawv kuj tau hais rau cov me nyuam yaus ntawm no txhua tus hais tias yog hais tias leej twg mloog lus thiab xyuas coj zoo lawv kuj yuav tso nws rov qab mus saib niam thiab saib txiv nyob rau tom tsev. Xws li nyob rau Mas Thub tam sim no Kevin nws kuj tau ntes Mas Thub tau lawm. Nyob rau ntawm Mas Thub nws kuj thov tas zog tias koj cia li tso kuv mus, kuv mam li pab txhawb nqa koj, yog li ntawd kuv mam li muab kuv lub tuam txhab ua yeeb rau koj, ntseeg tau lawm hais tias koj yuav tsum muaj nyiaj xwb xwb li. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no Kevin nws kuj tsis quav ntsej kiag li, vim hais tias yav tas los Mas Thub nws tau ua ntau yam rau Kevin nws tsis txaus siab kiag li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no Kevin nws kuj tau tua Mas Thub txhawm rau qhov pom kev ntsim siab nyob rau yav tas los ua saib tsis taus nws. Xws li nyob rau tib lub sij hawm no cov tub ceev xwm lawv kuj qhib tau Faj Ej tej ntaub ntawv uas yog hais txog nws lub neej nyob rau yav tas los. Nyob rau ntawm lawv txhua tus kuj tau paub lawm hais tias Faj Ej nws yog ib tug tub rog muaj peev xwm tshaj plaws li nyob rau yav tas los. Nyob rau lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau mus nrhiav Naomi txog ntawm Kevin nws ib co qhev. Xws li nyob rau ntawm lawv kuj tsis tau ntshai Faj Ej kiag li, lawv kuj hais rau Faj Ej hais tias yog tsis xav tuag ces kom rov qab mus tsev. Tiam sis nyob rau ntawm Faj Ej nws kuj tau hais tias cia li qhia los tsis li ces nej lub hab ntawm no kawg ntsoog. Nyob rau lub sij hawm no lawv kuj tsis tau ntshai kiag li vim tias lawv cov neeg kuj yog coob dua nws lawm. Rau lub sij hawm no kuj tau muaj ib tug qhev taw phom yuav tua Faj Ej, yog li ntawd Faj Ej kuj tau txeeb phom thiab nrog lawv sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Rau lub sij hawm no tus thawj ntawm pab qhev ntawm no nws kuj tau nyo muab qhov chaw nyob lawv tau ntes Naomi mus rau Faj Ej yooj yooj yim. Xws li nyob rau ntawm qhov chaw nyob cov neeg phem ntawm no kuj yog nyob rau City Club. Xws li lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau mus txog rau ntawm qhov chaw lawm. Nyob rau lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau mus pom Kevin ib tug qhev tab tom tau lag luam nrog ib tug neeg ntawm no. Nyob rau lub sij hawm no Faj Ej thiaj tau mus saib xyuas tus qhev ntawm no thiab kom nws kav tsij qhia saib lawv muab Naomi rau twg lawm. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm no Athila kuj tau los txuas phom tua Faj Ej thiab nrog Faj Ej sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Nyob rau thaum kawg nkawd ob tug kuj tau los sib ntaus thiab sib tshua phom. Nyob rau lub sij hawm thaum ob tug los sib ntaus no ob tug tej tes taw los kuj yog hais tias muaj peev xwm ib yam nkaus li. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no tub ceev xwm kuj tau tuaj tau thaj chaw no lawm, yog li ntawd thiaj ua rau lawv txhua tus sib tw khiav rau ntawm thaj chaw no mus tas lawm. Faj Ej nws kuj caum cov neeg phem mus tiam sis nws kuj tsis tha lawm vim tias nws kuj tau raug rau neeg phem ntawm no tua ib phom rau nws lub plab uas yog yam mob kawg nkaus li thiab. Nyob rau tom qab ntawd Faj Ej thiaj tau tsav tsheb mus rau ntawm lub tsev uas yog nyob ze ntawm ntu hiav txwv. Xws li lub tsev no kuj yog nws tus qub poj niam uas tuag lawm nyob rau thaum ub nkawd lub tsev. Nyob rau lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau los tu nws tus kheej rau ntawm no. Nyob rau ntawd Faj Ej nws kuj tau los qhib saib qhov chaw nyob ntawm cov neeg phem. Nyob rau tib lub sij hawm no cov tub ceev xwm lawv kuj tau hu xov tooj tuaj rau Faj Ej hais tias Naomi nws kuj tseem muaj txoj sia nyob, xws li muaj ib tug neeg phem xa yeeb lawv ntes tau es nws tau qhia rau lawv. Xws li nyob rau ntawm cov neeg phem no lawv kuj tau siv me nyuam yaus uas yog cov xa yeeb mus los rau lawv kom thiaj li tsis muaj tub ceev xwm nco qab faj txog lawv txoj kev ua lag luam ntawm no. Yog li ntawd nyob rau hnub tom qab Faj Ej thiaj li tau raws ib tug me nyuam yaus. Tus me nyuam yaus ntawm no nws kuj yog xa yeeb mus rau ntawm ib lub tsev uas yog tib lub tsev uas Faj Ej nrhiav ntawd ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum Faj Ej mus txog lub tsev no, Faj Ej nws kuj tau mus pom qhov chaw ua yeeb nyob rau ntawm cov neeg ntawm no. Xws li nyob rau thaj chaw ntawm no kuj yog pom Lus uas yog Kevin nws tus kwv, yog tus saib xyuas thaj chaw ua yeeb los yog lub tsev ua yeeb nyob rau ntawm no. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no Faj Ej nws thiaj tau nkag mus saib xyuas cov neeg ntawm no. Faj Ej nws kuj tau mus saib xyuas Kevin tus kwv ntawm no uas yog sab kawg nkaus li thiab kom nws kav tsij qhia los seb Naomi nyob rau qhov twg lawm. Lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau hu xov tooj mus rau Kevin kom nws kav tsij qhia seb nws muab Naomi rau twg lawm. Faj Ej nws kuj tau laj npawj lub tsev ua yeeb ntawm no uas yog yam ntsoog tas thiab nws kuj tau pab cov me nyuam yaus ntawm no tawm mus. Tiam sis nyob rau ntawm cov me nyuam yaus no kuj tsis pom Naomi lawm. Xws li nyob rau ntawm Naomi tab tom yuav raug coj mus phais nws ob lub qhov muag txawm rau coj mus muag. Yog li ntawd lub sij hawm no Faj Ej nws kuj tau rov qab mus ib lwm rau ntawm lub tsev neeg phem. Nyob rau lub sij hawm Faj Ej nkag mus txog hauv lawv kuj tsis hais dab tsi li. Nyob rau ntawm Kevin nws kuj tau muab Naomi ob lub qhov muag los rau Faj Ej. Xws li nyob rau ntawm Faj Ej nws kuj tu siab kawg nkaus li vim tias nws tsis muaj peev xwm yuav pab ncav tau Naomi kiag li. Nyob rau tam sim no Faj Ej nws kuj tau muab lub tsho coj los npog Naomi ob lub qhov muag nyob rau ntawm no. Nyob rau lub sij hawm no cov neeg phem lawv kuj tsis tau paub txog dab tsi, tiam sis qhov tseeb tiag lawm tsuas yog Faj Ej thau rab phom nyob rau lub tsho no los tau los nrog cov neeg phem ntawm no sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Rau tib lub sij hawm no Faj Ej kuj tau nrog lawv sib tua, xws li lawv kuj tau tua raug ib phom rau Faj Ej sab xub pwg ntawm no thiab Faj Ej kuj tau nrog lawv sib tawm tsam uas yog sib ntaus yam muaj ceem kawg nkaus li. Xws li nyob rau ntawm Faj Ej yog tus tub rog muaj peev xwm tshaj plaws nyob rau yav tas los. Nyob rau ntawm lawv txhua tus ua rau Faj Ej ntaus ntawm no txawm tias tsis tuag los yeej yog tias raug sab kawg nkaus li. Nyob rau tam sim no Pheej nws kuj tau los khaws nas ua ib lub qhov muag, tsis muaj ib rab phom tua rau lub qhov muag no tawg tas lawm. Nyob rau tam sim no Athis los nws kuj tau los sib ntaus nrog Phaj Ej uas yog yam tuam toj tuam. Nyob rau ntawm ob tug cov tub ntsuj sib ntaus kuj yog tias muaj peev xwm zoo tib yam nkaus li. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum kawg Phaj Ej nws kuj muaj peev xwm saib xyuas tau Athis Las, yog xuas rab riam ntawm no nkaug Athis Las lub caj dab. Nyob rau lub sij hawm no Kevin nws tab tom khaws nyiaj tas zog uas yog nws yuav khiav. Nyob rau lub sij hawm no Kevin nws kuj tau los nce tsheb uas yog tsav tsheb khiav. Tiam sis nyob rau ntawm Phaj Ej nws kuj tua phom tas zog mus rau lub tsheb ua rau lub tsheb mus tsis tau lawm. Tiam sis nyob rau ntawm Kevin nws kuj tsis tau ntshai kiag li, nws kuj tseem nyob tau tib tug muaj muaj plhus, vim hais tias nyob rau ntawm cov iav tsheb no kuj yog tias mos txwv tua tsis tshab kiag li. Tiam sis nyob rau ntawm Phaj Ej nws kuj yog tua tib qho chaw qub mus tas li. Nyob rau tsis ntev tom qab ntawd lub qhov nws kuj tshab mus rau Kevin nyob rau hauv lawm. Nyob rau tom qab ntawd Phaj Ej thiaj rov qab tau tua ib phom ua rau lub tsheb tawg tas mus lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum kawg txawm tias Phaj Ej nws tau tua cov neeg phem no tuag tas lawm los nws kuj tseem tu siab rau nws tus kheej uas yeej tsis muaj peev xwm yuav pab tau ib tug neeg twg kiag li. Phaj Ej nws kuj tu siab kawg nkaus, nyob rau zaum no nws tseem tsis muaj peev xwm yuav pab tau Naomi thiab. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm ntawd Naomi nws kuj tau tawm los. Xws li nyob rau lub sij hawm dhau los ntawd, nyob rau ntawm Athis Las nws kuj tau pab Naomi vim hais tias ua ntej los ntawd nws kuj tau pab los ntaub rau Athis Las tej qhov txhaj ua rau mob los mus tas li. Nyob rau tom qab ntawd Phaj Ej nws kuj tau coj Naomi tawm ntawm qhov chaw no los mus lawm. Zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas tsaug ntau nej tseem pab txhawb nqa thaum pib los txog thaum xaus no thiab yom. Kuj yog tias kuv ploj tau mus ntev kawg nkaus li tsis tau los piav nees rau peb sawv daws tau saib yom. Tiam sis nyob rau zaum no mus kuv kuj yuav rov qab los piav nees ua ntu zus rau peb sawv daws tau saib mus ua ke lawm yom. Nyob rau thaum kawg no thov nej txhua tus txhob hnov qab pab nias like los yog pab tiv tam rau kuv thiab yom. Yog li ntawd thov nej txhua tus ho rov qab los pab txhawb nqa kuv thiab ua tsaug ntau.